Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain? Gom asó né? Allah bekkúnore gom rakók, gom táibolla toufik douk. Amin. Manúic bekkún gúm falla. Muhammad Riyaz sáb, macállah, macállah, jazakallah khair. Hotá to asé beci. Baade no, ekka manúic aibolla tiyari óibo, zoruri hotá asé. Ar kessú ene hotá, bout dhoilla bout dhoilla hotá ókkol asé, hé hísabe gorí hoiyúm ene riya. Muhammad Rofik Nazir Ahmad sáb, jazakallah khair. Muhammad Iman. Alaikum assalam wa rahmatullah. Muhammad Rofik sáb, Nazir Ahmad. Allah jazakallah khair. Manúic to bout aiccé, macállah. Live share goró, aró kessú manúic aiyé fán. Aró kessú manúic golók. Oijja fatari gorí no farir de, zobal oinno dhoilla mikká laddo. Aiccó de ine fúno na. Kobir Ahmad sáb, Mistar Iliyas, Mistar Riyaz, Mistar Iliyas, Ronan Rua, Farah, Farah Boddo. Khéir ekkán. Aijjar hotár mazé hotá beci de hétolla agottú surki gín hoi. Sai Kaunsittí bóle, Bormar military kaunsittí bonduk kinné de military kaunsiye 270 miliyon tiyar Sinattí. Héçe drone or training dedde, drone loiyóre manúic ókkolóre cyber crime edde drone loiyóre beci maincóre effect gorér, beci maincóre nuksan gorér, yián Rohingya koumottú yó zanon sáde ekkán ciz ki, drone loiyóre uri aiyóre maredde hínor training dedde, Sinar mazé military ókkole. Ar de asé network loiyóre manúic dóri fare de cis hín, kengori dóre de hínor training dedde cis. Koume cissán beci hom zane. Beci hom zane motlob, beci hom zane. Drone hoódde híyan uri aiyóre tuñí zeçé asó héçe híyan mazé hamla goríbo de. Uri aiyóre, uite buçiyatta aiyóre goríbo de, yián. Cis hínottú Arkanor zobinor mazé ze manúic asó, manúic hínottú basi táa foribó. Manúic hínottú cis hínore basi raká foribó, hámaka, noóile muckil. Tóile cyber crime hoódde híba cis ki yián hoódde óile cyber crime or motlob onora añáre dóri faribó falla sim edde mobile loiyóre, kiyá network or zoriya beggún dóri fare. En hoódde óile eñte dóri no fare, cyber ola dóri fare de. Híba estemal goillé lombor híba loi onorare track goríbo, onorare loiyóre ítara join óibo. Join óiyore zará niki decór bútore asó, decór baáre asó, zará mobail estemal gorór, sórkare onorár loiyóre mobail ibá trek gorí duwen óibo onorár fóti. Duwen ói baade onorár loiyóre dase hoçé zor, hoçé aiyór, hoddúrot asó, zaga honnánot asó, yíanor location loibo. Ekkuare zaiyóre dóribo goi. Age maincóttu zaiyóre lagai diya óito, yá maincóttu lagai diya noforé. Cyber crime hoóde cis ibá, burn-up program ibá. Iye dase crime goríyóre gorédde ítarare, íte nize gorédde ínoré no, gorédde ítarare bekkúnore dóri félaibo. Tóile íbattú basibar bana, basibar motolob óiye de keéngorí hon hoilé, añárar gine mobail nobodole bicí dami de étalla. Sim bodole de. Hóde sim yián félai dile añáre lof faibo niya, en hoiyóre uggúa bafe. Zibá tuáñre trek goijjé, zibá tuáñr loi join óiye, híbar mazé tuáñttú sim ó félai diya foribó, mobail ibá estemal nogorá foribó. Kiyá mobail hóde íbar mazé MMII code uggúa, HDMI code hóde íba uggúa asé, serial number uggúa mobailor bútore táke fottí. Híba Google-or mazé táke, híba sim-or mazé join ó. Toi ére sim loi mobail loi miliyóre hotá hoi fare de. Tóile manúic zibáye ze sórkare onor mobailore trek goijjé, onor mobailore dase hack goijjé. Tóile one mator, zor, aiyór, halla hotá hoór, ín beggún tará fúner. Mane, tará fúner. Te tallai zará niki añárar báiyain ókkol, zongolor mazé asó de, ze báiyain ókkol asó, ítara mobail estemal goró de óile hoddin baade baade mobail ó bodola foribó, sim ó bodola foribó, yián kiyal raká foribó. Hóde añáre dóri no faribó, en hoiyóre zodi noiya sim ekkán loiyóre zodi furan mobail ibá diyó de óile laf nai. Sim ó borbad, mobail ó borbad. Íbar mobailor zoriya ói tarár eçe message yián zaibo goi. Kiyá mobailor kuthí baiye ítara dóri raikké de. Héçe mone hoilé sim anctoban dogoi, doccán dogoi, sim yián dile hítara eçe solai felai faribó, tuáñre dóri faribó. Étella zedin niki sim bodoliba, hédin ekkuare mobail uddá bodoli felaiba. Tóile tuáñre abbar tuáñre lof faite bout der. Kiyal gora foribó de ki, tuñí zagagán lari felo. Aijja yó boi hoór, hailla gorór, yián zagagán lari felo. Mobail edde sim duniyar fóti bodollo de, noiya sim, noiya mobail diyó. Tóile hínor mazé, noiya sim, noiya mobail hínor mazé dóitte zodi dui sair doc din, ek mac dui mac laileyó, tuáñre trek goríbo, tuáñr hotáre join goríbo, ek mac dui mac laileyó, tuñí de asé zaga lari félaiye de óile fañs mac laibo tuáñre dóitte. Ekkán, arekkán cis asé de yián ki, zodi se tuñí mobail ibá loi hotá no hoó de óile, zodi se tuñí mobail ibá loi hotá no hoó de óile, híbar mazé barbar kol no zar de óile, yó uggúa basibar zu asé, deri fán laibo ítarattú. Hotá hoi faille dóri faredde. Hotá, hotá. Tuáñttú íba loi hotá no hoó foribó. Híba loi hotá no hoó foribó. Hotá no hoó de óile, ene net solor, kissú ham goró de óile, híba dóitteó deri asé. Ete mobail sada sida solor de óile. Warna tor zoldittú zoldi dóri faribó de, beci hotá yó hoór. Ar 1 minitor bútore haçi dór de óile yó dóri no fare cis íba. 1 minitor bútore haçi dór de óile hotá hoiyóre yó tuáñre thíkana no dibó. Tó añáratte lamba hotá hoiyar bútore de talla yián muckil cis ziyán asé, yiánore asan óibolla buli onorare cis yián añí buzai didde. Onorare cis yián buzai didde. Ar boddón onora furan mobail estemal no goríba. Furan sim estemal no goríba. Noiya sim, noiya mobail, ar mobail zibá estemal goríba, íbattú hotá no hoiba. Hotá no hoiba. Ar location kúli no diba. Totally location kúli no diba. Location kúlile yó musibot asé. Mane location kúlile yó musibot asé. De kiyólla location loiyóre aiyóre dór de na. Mat faiyó né? Ar Google-or mazé hoggúa option asé. Ín tuñí hoçé zor, hontí aiyór, honnót tákor, honnót loor, ín beggín hoi fare de hodún cis asé Google-or mazé. tuáñttú hín cíkiyóre bon gorí diya foribó. Cisín bon gorí dile tuñí hontí aiyór, hontí zor, hontí loror. Ar prai somot hár woktór mazé mobailor mazé thala rakíba. Hár woktót mobailor mazé thala rakíba, thala táa foribó, foribó. Thala no táile yó áta ere loi zaibi. Ar kol mariyóre no buzí, no buzír en hoó diya, kol ibá uitará track goré de, itará hang gorí raké de, ki hoór no hoór, itará eçe zafan, ar hotá 1 minitottú ar bec ói zagói fan. 1 minitottú ar bec óile óre ID boiyé, cyber mazé ID ibá boiyé. Urainna no táke eriya, ID ibá mustokil boiyé. Eto mula kela kela táibo, minit fura gile goi boi zaibo de. ID boile híba mazé sim maille tuñí hoçé asé daháibo. Tuáñr mobailot ki asé daháibo. Halla hotá hoiyó ín daháibo. Itará beggín tuáñttú tani loi zai faribo. Yíanolla tuñí basibólla ekkán option, cis yián beci zorurot. Zodi faro de óile Allah bekkúnore toufik douk. Ehón kiyólla balai ham goróinna abodon hom. Ham goríbo hoódde, hoiyóre uçé de koumor. Ham goré de yó koumor. Há de yó koumor, foida óiye de yó koumor, bútottí nuksan goré de yó koumore. Nuksan goré de yó koumore. Cis hínore gom gorí eló goríyore onora ze ze durot asó, nizor báiyain táiyain, decór bútore asé, mobail estemal goré, toredde zin asé, hínore onora zakai félo, hínore onora seton gorí félo. Thiañ de no táke, uggúa mobail loibálla, ar uggúa en loibálla, to tongis, ehón beci mobailor uore tongisor mousum soler, bon gorí ero, no solo. Yíanor zoriya tuáñr uore musibot ait fare bout zoldi. Etolla bon gorí félo. Toi baki zara message wagera goijjó, cukriya, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.